Good evening, everyone. Welcome again sa ating review iti ang topic, iti Lifeline. Good evening sa lahat ng mga nasa kanilang mga tahanan at lahat ng mga kontak. No? Kumusta kayo dyan? Dito naman tayo sa gabi ito para sa ating pagkalin. Nagkaroon tayo ng ano ngayon, instead na Wednesday, yung group natin ay ginawang Sunday. So, na-advance ngayon and then the following will be Sunday na. Mga kapatid. And you are also welcome to attend, every day.
sa ating mga lifeline na topic review in different groups. And bago tayo mag-umpisa mga kapatid, ay gusto kong welcome ang lahat na nasa bahay at siyempre yung ating mga panelists sa gabing ito. Please welcome Alice Lorenzo, grade 12, the Teens. Alice, can you introduce yourself? Alice? That. Good evening, kakabsat. So, siya ni Alice Lorenzo, grade 12 student ETNCC. So, itatta nga oras kakabsat, kaya't kay man nga rod nga imbitahan, ititunggal may isang agbuybuya ka deti nga lifeline review, nga ag-tune in lang until the end, tapno iti kastaket, sama-sama tayo nga mang buray-buray iti sasaw iti Diyos, tapno iti kastaket, mas agkaroon tay pa iti noon-uneg nga pan nakaawat kadagitoy. Thank you, Alice Lorenzo. Kahit kawit tawagan ni Duchess Takbian para imbitahin met digitay contacts na ken iti datay amin tata. Good evening, kakabsat. Good evening. So, awisang kay man kakabsat nga ag-tune in kadetoy ket sang kami sa tayo nga agadal ligiti sa OT Apo. Ken God bless everyone. Thank you, Duchess Gayam ket first year college student architecture, taking up architecture sa Northwestern University. So marano ni Janela Shane, grade 12 student iti INS. Welcome, Janela. So, good evening, kanyayo gagayam ken kakabsat. So, adanak man dito yan, opportunity manen nga makapag sao iti sangwanan tayo, kahit kasla kadagiti imbaga iti imun una nga kakabsat, sapay kumata hangkay lang nga agstay, iti ununa no diket di aging gana malpasket, sabay-sabay tayo nga ag-learn kadagiti words ni God. So, DJ lang, God bless you. Thank you, Janela Shane. At syempre, yung ating pinakabatang panelist natin ngayon, si Ate Menchi Evangelista, teacher iti Butong Elementary School. Welcome, Ma'am Menchi. Good evening sa ating lahat. Correction kuya, Balatong Nukwa Integrated School. Ay, Balatong lumipat pala Balatong. So, thank you kuya sa introduction. Naimbag na rabi iyo amin gagayem ken kakabsat. Amanen, we are here tapno no agadal manen kadagiti words ni God. We invite you all kadeti nga topic review. Ket I encourage you kakabsat nga makipag kadetoy aging ka nga malpas. So I hope and pray nga adugiti ma-learn tayo tatangarabi. God bless us all. Thank you, Ma'am Menchi. Praise the Lord sa buhay ng bawat isa. So welcome everybody. Welcome everyone sa ating Lifeline topic review. And before tayo mag-proceed, hingin natin ng presensya ng Panginoon sa ating kalagitnaan. Let's welcome Alice Lorenzo for our opening prayer. Welcome, Alice, please. Good evening again kakabsat. So before tayo nga rod nga i-start detoy, ket agkararag tayo karod. Let's bow our heads. Let's pray. Our gracious and loving Father who are in heaven, Lord, thank you once again, Father God, for this time that you have given to each one of us. That the opportunity, O God, ngayong pay mo iti tunggal may sakada kami nga aday itoy nga mangburay-buray kadigiti sasom, O God, at niti kastaket maawatan pa iti tunggal may sakada kami. Ket Lord, I pray nga rod nga sika iti mangted iti naan-anay pa nga
panagkaawat iti tunggal may sakada kami dito halangada kami nga dadtoy itatano ket di pati dagiti agbuy-buya o Lord. Can I also pray oh God for our internet connection nga maging stable lang. Because we believe, oh God, that you are in control in everything, oh God. Lord, we will commit to you everything. In Jesus' mighty name, amen. Amen. So, mag-start na tayo mga kapatid sa ating Lifeline topic review. So wag kayong let us focus everyone sa ating mga talakayin ngayon para madagdagan at lumalim ang ating mga pag-aaral sa pamagitan ng Lifeline topic review ngayon, no? So kunana dito'y ti adalin tayo tatakakabsat ket dito'y ibagbaga na dito'y 2 Corinthians, no? Taga Corinto, may kadua, 5:17. May sa abaro aparsuwa ti siya sinuman mainaig ken ni Kristo. Daglabasen dagiti daan a banag ket dimtengen dagiti baro. So dito kakabsat iti pagandawan tayo dagiti topic tayo tata ket imaritan tayo dating nga verse iti talong punto. So umuna change mind napabaro panagpanpanunot. So kasano tayong pabarwen iti panagpampanunot tayo dagiti dapat tayo nga pabarwen iti panunot tayo ken iti panagbiag tayo. May kadwa change heart. So paano tayong nga ma-change iti heart tayo spiritual ba yon? Spiritual operation no kasanong mapabaro iti panagpuspuso iti maysa nga Kristiyano babaen kadagiti sasao ti Dios. Ken na change life na pabaro a biag. Siyempre iti maysa nga Kristiyano dagiti daan nga panagbiag nga haan nga mai-conviene hang dati dapat tibiyag iti maysa nga Kristiyano ket maibase iti biag nga adda ken ni Kristo. So dagiti kakabsat iti pagsasaritaan tayo tata ket rugyanan tayo mga rod nga awagan ni kabsat tayo nga Alice Lorenzo para iti umunang challenge. Welcome Alice. Good evening manen kakabsat. So pudnumet launay kakabsat nga iti maysa nga nang awat ken ni Hesus Kristo iti biagnan ket napabaro nga talaga met iti ti pinagpanpanunoten. Tangamin no talagay nawat kon Jesus Christ di talaga umuna nga masukatan ket pinagpanpanunot. Apay nga takakabsat. Adagamin idi gamin jak pinaawat ni Jesus Christ iti life ko adu talaga dagiti pamati nga naalak kadagiti agkakaunan which is no katoliko nak tulatta adapay dagiti kasko madagiti pamati da nga tamay-tamay kakajay ket dagitoy iti maysa nga mangrugrugit iti panunot ko idi kakabsat kasi mamatmati nakmet idi dagitoy ngem idi naawat ko ni Hesus Kristo iti pinagbiag ko kakabsat ditoy talaga met nga nasabalyan iti mindset ko nga talaga nga ditoy ko pay nga mas nalawlawagan no ana ba talaga iti pudpudno no sino ba talaga iti patcheck ken iti pay maysa nga amok nga mangrugrugit iti panunot ko kakabsat ket iti pinagusar iti social media. So dati social media gamin kakabsat ket iso iti maysa nga pagrugyanan iti insecurities iti pinag-apal iti sabaling nga tao adda digiti gundaway na nga ti mamalmalayan especially to me nga madama ko mat scroll kot FB ket ay wow sana all. So digiti nga banbanag kakabsat ket
tigayam maysa nga anak iti Diyosen ket haan dapat nga kajig pinagpanpanunot kon. No ket di iti maysa nga anak iti Dios mas ag-focus nakpay nga talaga iti pinagubra iti pagayatan nang iti lang dapat ada iti mind kon ket no kasanok obraen dagiti kasanok obraen DJ inyen trust ni God kanyak nga work kasano nga nga ilid dagiti contacts ni inyen trust na kanyak. So nakita met talaga diti kakabsat nga iti baro nga biag ken ni Kristo ket nabaruan met dapat iti mindset iti mindset kon DJ lang kakabsat. Okay. Praise the Lord sa ating unang panelist, no? Napabaro pa nagpanpanunot. So importante talaga iti may isang ating manggap ken Kristo ay baron iti panagpanpanunot hanggang iti daanen. Okay. Tawagan tayo mat nga rod ni ading tayong Duchess Takbian. Welcome, Dutch. Para iti umuna nga challenge. Good evening, kakabsat. Ket detoy from the title is napabaro a pinagpanpanunot. Ket pudno garo detoy kakabsat nga no naawat tayo ni Apo Jesucristo ket adaan tayo iti nabaro nga pinagpanpanunot wenno change of mindset. Nakas kinana nakakabsat idi kalman idi DIP tayo Colossians 3 verse 2. Set your minds on things above, not on earthly things. So, if meron man yung mga change of mindset na dapat lang laging isipin, dapat ipang heavenly things nga pang earthly things. Example lang, kakabsat, if the Lord will command nga gubra ti pagayatan, nakot dapat lang iti response ko ka, DJ na pintas ba? Yes, Lord, kazay. Hanga DJ agdwa-dwa, i-prioritize lang iso na kasi kakabsat amokmet, as may nga student, ada di kasi maminsan nga ang conflict schedule ti school kenti church kazay dapat ba nga i-prioritize ko lang nga amok nga narigat kakabsat ngem grasya lang iti Apo Dios kadetoy kasi rumbeng talaga nga aramid lang iti may nga anak ti Dios detoy kakabsat iti lang. Okay. Praise the Lord. Thank you, Dutch. Okay, so again, timay sang dati kwa tayo niya, munang puntos tayo, timay sa baro aparsuwa ket masapul na talikudan dagiti lubungan a plano ken kapan panunutan na ken nagtalina ed nga nadalus iti panunot na iti naldaw iti matang ti Dios ken iti tao. Sige, denggen tayo met nga rod ni Janela Shane para iti sharing na. So, dati met kakabsat napabaro a panagpanpanunot. Ket mesamet kadagiti revelations nga naggapu ken ni God. Idi kalman di na mention met iti mesa nga kabsat nga GDIP nga na new nature ba. Isu iti pinaka nga in-reveal kanya ni God nga dapat ada iti baro nga nature kon. Ket mesa pay nga na receive ko nga revelation pay ket DJ being born again. Na-realize ko lang nga hang ko maibaga nga born again na no tilang ububra ket kas lang ko attend iti mesa nga born again nga church kasjay. Na-realize ko nga iti born again ket mesa isu na nga process. Ket kadeta nga process, mesa deto yung point number 1 nga dapat ket mapabaro talaga iti panagpanpanunot. So, numet i-relate ko deto iti bagbagik, kasla ulit di na i-mention tatay, iti mesa nga kabsat, adumet talaga iti adu iti pamatyan nga adaan kenyak, nga kaslang kumbaga involved isu na iti worldly nga principles wenno perspective. Makiay-ayon kumbaga iti influence iti worldly principles mesa kadigijay ket kumbaga digiti bagbaga no ka iti dadto mga tattao nga like for example no basol, okay lang iti basol, nature talaga iti tao deta, acceptable met, normal lang kasi tao tay met, ada digijay kakasjay nga sentences wenno digiti
expressions nga maisawsawang iti tao nga daduma mamatmatinak idi ngem isu talaga iti na-learn ko met itat ta kakabsat nga agagayem ken kakabsat nga DJ nga no once nga born again na nga us-usto, Christian na nga us-usto, inawat ko ni Jesus Christ nga us-usto, dapat ket haang ayon iti pinagpanpanunot kon iti pinagpanpanunot iti lubong. So DJ nga dapat lang DJ set your hearts on things above. DJ talaga met iti na-strike na nga tapnon haan nga maka-experience dagiti temptations nga makarugit ko maiti panunot ket i-cut off talaga ikaten for example no tao kumadeta ikaten iso na iti panagbiag uray narigat kasjay kasadji na ibaga ulit tatay no social media dagiti mabuybuya makitkita talaga nga ikaten kasi iso iti way tapnon ti kasjay ket completely nga mapabaro iti panagpanunot. So DJ met lang kanya kakabsat. Thank you, Shane. Kita gusto ka kabsat ano? Ti mangipakita talaga iti may nga Kristiyano when no ti may nga born again ket makita talaga iti biag na. Babaen ka dagiti panagpampanunot, dagiti ano ba yung mga dati mong ginagawa sa buhay na wala kang oras sa Panginoon, dapat palitan na yon, no? Palitan mo na meron ka na talagang oras sa Panginoon. Okay? Sige, dinggen tayo met nga rod ni Ma'am Menchi no anya dagiti napabaro apan nagpanpanunot iti biag na. Welcome, Ma'am Menchi. Thank you, Kuya. So deti met point number 1 kakabsat may summit nga nakita ito nga manifestation nga talaga tinibaga ni Shane itatay nga iti may nga totally nga na born again when born of God may nga he or she is already in Christ kat adaan isunan iti changed mind or a changed mindset. Ket iti may nga question kaniya ket anya ba iti klase nga mindset iti adaan kanyak idi haan ko pay nga completely nga hantay nga completely nga na-changean iti klase nga mindset ada kanya. So maibagak namin nga inawat ko ni Christ before and ngem hanpay gayam nga completely di pa nang change na iti when pa naka-change ti panunot ko. So umuna adu talaga digitay na inlubungan nga plano. So na-receive ko ni Christ idin but adu pa digitay mai-consider ko nga worldly nga plans digitay amok nga naganan osto digitay kas kuma iti idig akat kayat mo talaga iti agabroad nga talaga idi to look for a greener pasture kasjay kayat ko nga adu digitay na inlubungan talaga nga plano na inlubungan nga plano ket haan nga makatulong kaniya aggrow ken agubay kay ni God ket iti may nga challenge ni God kaniya one time iti may nga quiet time or iti revelation na in Romans 12:2 nga do not conform any longer to the patterns of this world but be transformed by the renewing of your mind, then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. So DJ iti may nga in reveal ni God kaniya nga napadagiti nga nainlubungan nga plano ken kapanpanunutan ta no ngamin adu dagitoy no magunod ko dagitoy kunak aket pumintas na talaga iti biag ngem napinpintas na talaga iti plano ni Apo Dios kanyak and agyaman akon unay iti babaen kadagiti word na tangamin the more nga talaga nga umuneg iti panakaawat ko iti word na ket inamet nga daldalusan iti mindset ko when purify kadagiti amin nga dagiti nga worldly desires. So DJ laeng kuya iti mai-share ko kadagiti nga point number 1. Thank you. Nagyamanak Ma'am Menchi. So pudno kakabsat niya
no apay nga importante nga mapabaro iti panagpampanunot agsipud ti ka biag iti lubong ket ahang nga maikumbiene iti biag tayo ken ni Kristo iso nga no ti focus tayo dagiti addan iti daytoy nga lubong haan tayo nga maibiyag digijay nainlangitan nga banbanag nainlangitan na panagbiag iso nga importante kakabsat no apay nga kuano mapabaro iti panagpampanunot tayo ken ni Kristo tapno agro tayo iti relasyon tayo ken makita tayo ti dalan iti pudno nga biag. Okay, may mga mapantayon iti may kadua nga challenge kakabsat. Anya ti kunana iti may kadua nga challenge. Napabaro a puso. So itatay panagpanpanunot nya, panunot so puso ana ati napabaro a puso ket biruken na dagiti adda ijay langit. So ayan nga ayan ni Kristo Jesus inwaksinan dagiti tarigagay saan na makay-ayo dagiti basol iti imatang iti Dios. Okay, subyanan tayo ni ading Alice Lorenzo. Welcome again, Sis Alice, para iti may kadunga challenge. Good evening again, kakabsat. So, kuna na ti challenge number 2, napabaro a puso when no change heart. So, nakita ko med diti kakabsat nga, haanmet nga talaga nga mabalin agtulnog iti Diyos, no iti lang ang panunot iti mabago, no kit di dapat iti pay puso. Kasi, during man iti panunot ko, kayat nat agubay kini God, if di heart ko nga talaga, kit han na kayat, ti kayat na pelang kit dagi na inlubungan, narigat nak talaga nga agtulnog iti Diyos. So, EJ nga, na-remind nakmet nga talaga DJ Colossians chapter 3 verse 2 nga, I must set my heart on things above nga talaga meten kakabsat. Nga dapat nga talaga, kit iti dapat at prioritize kon, ti dapat ada iti puso kon, no kasanok nga iubra iti pagayatan iti Diyos, no kasanok nga i-please iso na, hanga iti i-please iti self ko or iti sabali nga tao. So, nakitak pa dito gamin kakabsat nga talaga, no napabaro iti puso nga minen kakabsat ket awan iti dagiti hangko nga maaramidanen nga pagayatan iti Dios kasi no napabaro iti mind and iti puso kon completely nga ituon ko talaga kinigaden awan talaga iti rasonan tapno hangko nga maubra iti pagayatan na. So DJ met lang kanya kakabsat. Praise the Lord, Alice. Okay, so kailangan talaga nga puso, no? Mapabaromit iti may isa nga puso, iti may isa nga Kristiyano. So, subyanan tayo met ni Duchess Takbian para iti makaduang challenge. Welcome, Dutch. Good evening, everyone. So, the ultimate challenge, point number 2, napabaro a puso. So, as living in new life, adaan talaga iti napabaro nga puso. Ket paminsan kakabsat, amok nga aduti nilaon iti puso, mga desires, kazay, ket amok kakabsat nga kayat tayo nga mapapintas iti biag tayo, kasi for example lang, kakabsat, kinyak, agbasa nga nalaing as a student, agbasa nga nalaing tapno makaalit na pintas nga job, napintas si tabahok ton, tapos maka-earn iti money, kasi di ba nga, parang pang earthly desire di jay kakabsat. Ket if I will change yung perspective, if for the Lord yon nga talaga nga diti usarek ba nga for the Lord amin di jay, inline lang amin kani Lord, hangko ba nga waste time ko nga ag-focus lang di jay nga banag, nakas lang ko kasi nag-focus na ka di jay nga banag, ket mas lalo na pa nga mabanog, awan joy iti heart ko. Himno ianok kani God, ipara ken God ko di jay nga wabray kakabsat, ket meron ba yung joy kazay nga aramiden, and I feel rest ganon. So ano ba, ang kung is diti time ko, iti useless things, kundi ag-focus na iti eternal, kasi temporary met lang di jay amin. So always check ko lang iti heart ko, kasi need talagang i-change iti perspective ba nga, para lang kay Lord lahat. And mas lalo pa yung i-bless na ni God no kasi iti pinagpanpanunot ko kakabsat. DJ lang. Thank you, Dutch. Kita subyanan tayo sigod ni Janela Shane. Iti dating may kadunga challenge. Welcome, Janela.
Thank you, Tito Ken. Good evening ulit. Kanyayo, gagayam ken kakabsat. So, Shakmet, kadetoy point number 2 na pabaro a puso. Kasta na i-connect ko lang so na iji, mesa nga, nakas na nabasak, isuna nga, nuba da mesa nga sakit iti tao iti puso na. Tapos, for example, ibagbagatay mind nga, nga maisaven kas lang kas jay ket talaga nga i-affect na DJ nagyan iti heart kasla kumbaga ag give up met DJ heart na so kas lang kas jay met lang iti heart towards the mind nga akas lang agtip-tipon da kasla twins kumbaga nga no anat nagyan iti mind ma-affect na ti nagyan iti puso no anat nagyan ti puso ma-affect na met ti nagyan iti mind so nakita ngamin dati kakabsat nga nag-importante no anat ipipan wenno anat nagyan iti puso kasi ag-reflect isuna no ana bati ubraek. Nagapo iti puso nga kasi kasla ngamin no anat desire iti heart ko ket isu iti isipek and then isun tumet iti actions kon. Isu nga nag-importante deto iti spiritual life, iti obedience ken ni God kasi narigat talaga iti ag-obey ken ni God no iti desire iti hearts kasa DJ imbaga iti kakabsat no ti desire iti heart ket salungat ka DJ ibagbaga ni God iso nga very important deto nga kumbaga part when no part tapnon ti kasjay ket maubra iti will ni God kasi check personally met kakabsat ket adadagiti times nga Lord, apay nga takas to nagrigat nga i-obey nga completely, the wholehearted nga devotion ken ni God. So, habang yes assess ko no ka iti bagbag kadagiti nga times ket ma-realize ko nga adagayam digiti sa bali nga nagyan na haa nga complete nga nakakommit amin ken ni God. Isu nga DJ nga no kayat talaga iti mesa nga disciple iti completely nga agobey ken ni God then ag-start talaga iso na iti heart iso nga nakita dito point number 2 kakabsat DJ importance met no kasano nga ikatende DJ sa bali nga nagyan iti puso nga haang nga according kadigiti plano ni God. DJ met lang kanya. So thank you Janela. So nalawag kakabsat dapat complete cleaning yung heart vacuum talaga tapno ti kasta ket madalusan kadagiti bambanag ng lubungan. Okay? Awagan tayong met ni Ma'am Menchi para iti mauding challenge number 2. Welcome Ma'am Menchi. Okay, thank you Kuya. So deti met point number 2 napabaro a puso when we change heart. Tingamin ko na naipikot iti napabaro a puso ket biro ken na dagiti adda ijay langit. Ayan ni Hesus Kristo. Iwaksinan dagiti tarigagay saan ang makaayayo when dagiti basol iti imatan iti Dios. So ano ba iti kayat nga sawon para kanyak iti maysa nga adaan iti changed heart. Kanyak kot dito daytay ti kunay nga routine previous nga panelista yung naganan iwakwaksina talaga nga ine-empty digiti ba nag nga impure iti puso nga haan nga makatulong talaga nga agubay ni Apo Dios. Ket detoy nakitak itoy nga itinagyan dapat iti puso ket haan nga desires iti lubong no di ket di iti lang dapat it is desire nga talaga ket ni Jesus Christ. So nakita namin itoy nga digiti makagudwa iti puso no apay nga when no saan ket no apay nga makahinder nga haan nga ma-renew iti heart ket adu dagitay paylaeng tarigaga iti puso. Adu pay nga talaga dagitay kayat ba nga magunod no apay nga haan nga totally nga ma-renew dagiti ket parang gusto pa din talaga nga ma-accomplish digitay self lang ko maiti may isang note ko iti ket adu nga talaga digitay digitay worldly desires nga which will lead us lang adaan lang ti temporary nga happiness
dagitay kayat ko nga naganan kayat ko nga ma-improve iti bagbagi iti career development nga no ubrek dito ket sometimes ket ada iti compromises nga mapasama. And the Lord really wants nga ma-please talaga iso na without any compromises. Ket the Lord really wants nimot nga talaga nga i-renew digiti treasures kasi no ana nga talaga iti treasure mo digitay anagyan iti puso tartari gagayan iso mo nga talaga at maubra tay kun nga rod ni Shane tatay nga for no anya iti treasure nga talaga iso mo talaga iti mabaling nga panunutom iso iti tadam iti oras nga panunot ubraem nga talaga kaya it really requires nga talaga nga adaan iti changed heart tapno no ma-change the heart ma-change iti mindset maayos na talaga ad-awan iti maging hindrance nga agubi talaga ken ni Apo Dios kaya iti may nga challenge kanyak iti to really to let the word of Christ dwell in my heart richly. Tano iso nga kan kanay itinagyan iti puso, awan iti moment bang maka-entertain digitay naganan digiti nga worldly nga desires which will really naganan makapa-stagnant ka talaga iti growth ken ni God. Kaya I should always make Christ as my first priority to always naganan maging first love lang talaga ni Christ kanayon nga no naganan no anak talaga iti undivided heart ket focus lang akan kanay iti eternal things. So DJ laeng kuya agyaman na. Praise the Lord, Ma'am Benchi. So yun mga kabsat no ti ka importante na talaga no apeng mapabaro ti puso tayo agsipud ta ti puso ket iso ti paggapuan iti ayat ket no ay ayaten tayo ti lubong hangket hantay yung ayat iti Dios iso nga dapat may salang iti ayaten na so dapat ayaten tayo umuna iti Dios hangket nga iti lubong nya tato ni lubong tinayat tayo awan iti napintas nga direksyon iti biag tayo okay so may katlo kakabsat maudi nga challenge nga pagsasaritan tayo tata at siyempre napabaron dati panunot napabaron dati puso so anangarod iti kangrunaan nga mapabaro tata siyempre DJ biag no iso nga kunana ti panangawat ken Apo Jesucristo ket mangitunda iti pannakapabaro iti puso ken panunot ken iti pudpudno a panagbalbaliw iti biag naglabasen dagiti daan na banag ket dimtengen iti dagiti baro so awagan tayo maling kakabsat ni ading Alice para iti daytoy maudi nga challenge. Welcome Alice. Good evening again kakabsat. So, iti panakaawat ko met dati challenge number 3. Ket DJ Misa nga nakikaykay sa talaga ken ni Heso Kriston. Ada nga rod met talaga ti makunkuna nga new nature nga kakabsat which is DJ old self ko talagan ken naikaten dapat nga maibelengen ken haan dapat nga sobsobyananen. Nga iti new nature ko dapat iti isuot ko iti pinagbiag ko nga isot isamuhay ko talagan. Indeed nga talaga kakabsat living our new life in Christ ado talaga dagiti challenges nga dumteng ada dagiti gundaway nga ma-burnout tayon kaslamit kanyak as a student ado iti schedule ada dagiti gundaway nga agsasaro no talaga iti schedule ko classes tas ada follow up tapos addan to pay iti cell group kakabsat but hanga kayat ni God nga kastoy dapat iti maramramdamak as I obey Him, as I do His will. Kayat ni God nga maramdamak nga I am alive in Him na kakabsat. Nga DJ nga talaga nga ma-enjoy ko met talaga deto new life ko in Christ. Kasi deto na akon new life ko deto yen. So dapat lang nga talaga nga new nature met nga talaga iti makita talaga iti sa bali nga tao tay new nature nga adda kanya kon kakabsat which is DJ nga talaga nga adanak kini Kriston sisibiyagak kini Kriston obraek deti para kini Kristo. DJ met lang kakabsat. Okay, praise the Lord. So
tawagan tayo sigot ni ading Duchess para iti may katlong challenge. Welcome, Dutch. Good evening, everyone. So, dati point number 3 met, napabaro abiyag. Ket no, adanak talaga kini Christ, ket napabaro talaga iti biyag kon. My mind, heart, and my life, ket haanin nga biyabiyag iti nainlubungan. Kasi, iti kaya ti Diyos, agbiyabiyag nak dapat iti na in spiritual nga pinagbiag, awanin ti old self, nga kaskino na ti kabsat tayo. No, dikit di baro a pinagbiyagen, new aminen. I-devote ko lang iti self ko ba, iti kani Christ, kani please ko kanayin ni God, nga aming nga banbanag. DJ lang, kakamsat. Okay, praise the Lord. Duchess. Okay, so tawagan tayo ulit ni Janela. Shane. So, Shakmet kadeti point number 3, kakabsat, ket deto'y napabaro abiyag ko na. Nakaslang nga DJ na ibagak ta TJ point number 2, nga haan talaga nga mabalbaliwan iti actions, iti panagbiag no, haan nga mabaliwan iti heart ken iti mind. Nakas kinunana ito'y point number 3 nga panakapabaro ti puso ken panunot ken iti pudpudno panagbalbaliw iti biag. So adamit dagiti nga min instances nga kenyak dumaket ibagbaga nga haan kastoy nak talagan haan nga mabaliwan deto yan kasi isut nakasanaya nga lifestyle kumbaga iso nga marigatan na nga mang change, marigatan na nga mang baliw kasi isisipik nga kastoy na talagan. Ngem DJ na-remind na ulit DJ message tatay bigat kakabsat di Sunday service tayo nga no ada iti mesa nga negative nga banag haan talaga iso na impossible nga maikat. Iso nga detoy nga panagpanpanunot nga hanga mabaliwan kasi kastoy na kon very wrong iso na especially as a Christian, as a born again dapat talaga ket DJ nga i-accept ko tiba no ana iti will ni God kenyak dapat ket willing nakmet nga mangmold iti sarili para ka DJ nga will na. So isumet lang iti kenyak ka deti point number 3 kakabsat. Okay, thank you, Janela. So nalawag kakabsatan niya, iti may isang nga biyag, iti may isang nga napabaro, no? Ket dapat DJ biyag nga dakin ni Kristo iti ibibiyagnan. Okay? So tawagan tayo ni Sis Manchi para iti mauding challenge. Okay. So Shakmet deti challenge number 3 napabaro abiyag. Deti nga napabaro abiyag ket it comes or change life ket comes after nga ma-change ang DJ klase nga panunot ti adaan kanya tayo ken DJ change nga heart. The moment talaga ngamin nga adaan tayo dati nga naganan change mind ken changed heart ket kumbaga natural na lang talaga yung nga maipa nga ada iti visible DJ iti life tayo kas kuma ana ba digiti lifestyle nga dati nga mubra enen siya talaga ket no kuma iti dati nga lifestyle ko ket love na nga talaga iti okay lang iti maladladaw kas lakas jay kuma the moment nga ma-renew iti mind nga dapat iset ko iti mind ko iset ko iti heart ko nga hanak nga dapat nakastuyen mabalbaliwan nga talaga iso na ngem no haanak nga hang ko nga i-change DJ klase nga panunot nga adaan kanya nga okay lang ti maladaw, 'di ba? So awan talaga it hanga makita kanyak ti jay kaya it really requires detoy ma-change talaga tapno no ag-manifest iti panagbiag detoy in all areas haan lang nga DJ nga banda kaya digitay klase nga panagpampanunot we have nga haan nga pleasing kay ni God we have to really put to death everything amin nga sin nga talaga DJ amin nga klase nga panagpampanunot that will make us DJ maging impure ken DJ klase nga heart nga adaan kanyak digiti na inlubungan nga tarigagay no maikat amin nga talaga dagitoy to maiput off amin digitoy ket it will just naturally nga wow
'di ba? Parang ada iti transformed life. Kaya it's really a challenge na taltalagamot nga to really naganan agdwell nga kan kanayon iti word ni God, iti panunot ken ti puso, ken the rest is application na lang, mai-apply nga talaga ti everyday. Haan lang nga partially iti pinag-change, di kat di completely. Kasi nududumang amin kat no ada iti challenge ni God nga word na first week, second week, ada di application. Ngem afterwards, after few weeks, haan tumanen nga mai-apply dagiti nga word ni God. Sa nagsublin man iti klase nga dati nga panagpampanunutan, iti nagyan ti heart. Kaya ang gusto talaga ni God sa akin mismo is yung completely nga panaka pabaro iti panunot, puso ken iti aramid tapno agmanifest ti panagbiag. So DJ laeng kakabsat. Thank you. Thank you, Ma'am Menchi. So, yun kakabsatan niya, dagiti talo nga punto. So, nakita tayo nga ti may sa abaro parsuaket haanin nga makinaig iti daytoy nga lubong. No diket ken ni Kristo. Agsipod dagiti na lubungan nga biag kakabsat ket hang nga may kumbyene di spiritual nga panagbiag tayo iso nga importante nga dito may isang nga Kristiyano maborn again no agbiag iti spiritual nga biag na tapno maibiyag na dagiti na inlangitan a panagbiag ket masukatan dagiti daan nga panagbiag tayo kasi pud dagiti basol o basol nga panagbiag iti daan nga biag tayo. So awagak manen kakabsat ni Ma'am Menchi para i-summarize na dito yung talo nga punto at the same time yung application no ano ba yung application natin so importante dito eh. Welcome again Ma'am Menchi para iti final summary. Okay, so narod deti iti topic ti eta points nga adaan talaga iti completely changed by Christ na anay apan nakapabaro ken Kristo. Ket iti may sangat talaga nga anak iti Dios nga napabaro ken ni Kristo ket adaan nga talaga iti baro panagpanpanunot kayat na nga sawen nga no adaan tayon iti napabaro nga panagpanpanunot ket nakaset akan kanayon iti mind tayo iti eternal things kaya kan kanayon lang dapat bang isik talaga ni Christ Virgin Lord Matthew 6:33 nga always seek the kingdom of God no ngamin adaan tayo iti changed nga mindset yung iniisip mo lang digijay banag ba nga maka please kay ni God digijay banag nga makaayayo kanya na ket iti maysa pay nga completely nga napabaro kay ni Kristo ket adaan iti changed heart nga adaan iti naganan napabaro nga puso makan kanayo nga birbiruken dagiti nainlangitan nga inwaksinan dagiti tarigagay nga saan nga makaayayo kay ni God ket iti maysa nga adaan iti changed heart kakabsat ket talaga nga naganan iti lang talaga treasure na ket ni Christ di ba aminon nga adan ti lubong ket parang awan iti value kanyanan kaya iti maysa nga challenge itoy ket we have to really set Christ as our treasure kasi no isuna iti treasured nga possession tayo everything will be meaningless kanya na ket iti may katlupay changed life iti maysa nga anak iti Dios nga adaan talaga iti changed heart changed mind adaan met kanya na iti changed life ket iti maysa nga adaan iti changed life ket kumbaga completely so naagub-ubay kay ni God kaya
Kakabsat, detoy iti kailangan ti talaga nga ibiyag nga inaldaw-aldaw every moment ti panagbiag tayo nga addaan iti completely nananay nga panakapabaro kay ni Kristo. So DJ laeng. Okay. Praise the Lord. So, intayumet nga tatakakabsat, dinggen ni Shanela Jane, iti panag-present na iti gospel. Please welcome Janela. So, good evening ulit. Kanyayo gagayam ken kakabsat. So, adda na man dituyen tapnon idanon kada kayo iti love ni Jesus Christ. Nang nangro na kadagiti new nga nag-tune in, dagiti new nga nag attend kadeti nga topic review. So, kahit ko lang nga sublianan met DJ verse iti 2 Corinthians 5:17 nga kinunana nga rod ket may sa abaro aparswa ti siya sinuman a mainaig ken Kristo. Naglabasen dagiti daan abanag ket dimtengen dagiti baro. So haang nga rod nga talaga nga aksidente nga adadtoy nga agdingdingig kayo kasi detoy nga word ni God ket kumbaga isuna ket mesa nga regalo wenno chance agserbi isuna nga gift or chance tapnon ti kasjay ket manggiganyo dagiti nga 3 nga points ket DJ nga rod kasla kadagiti na i-discuss tatay nga digiti new nga mind, new nga heart ken new nga life ket isuna ket needed talaga tapnon maiya sideg ken ni God tapnon ti kasjay ket agkaroon iti relationship ken napintas nga relationship ken ni God. Tangamin dagiti nga tallo nga kabsat hantay man nga mapupuutan sometimes ngem no ana iti nagyan iti panunot iti puso ken no anat ububraen tay kadati nga biag tayo nga no isuna ket naka-connect pe lang iti world ket talaga nga suna iti agpoint suna iti agbasol iti tao no worldly nga panagpanpanunot nagyan iti puso ken iti pinagbiag tayo. Isu nga rod nga tatta deti nga tallo nga points deti panag new deti nga tallo nga new nga kailangan tayo ket kailangan tayo tapnon ti kasjay ket DJ imbagak tatay nga maadaan tayo iti relationship ken ni God. So kayat ko lang met nga ibaga DJ John 14:6 kasi without Christ, it is impossible talaga nga mapasamak detoy. John 14:6 kuno na ni Jesus Christ siya ti dalan iti pudno ken iti biag. Isu nga rod nga tatta kakabsat nga imbaga nga deti ket gift ken chance nga inted ni Jesus Christ kadeti nga panagdingig iti topic kadeti nga topic choice you met DJ nga maadaan iti new nga life ken ni Christ. So awisek nga rod dagiti kayat nga mga wat ken ni Jesus Christ awiseng kayo nga pilian detoy nga choice tapnon ti kasjay ket awaten ni Jesus Christ ken maadaan iti baro nga panunot, baro nga puso ken baro nga biag. So kahit kay man lang nga rod nga inviten iti mesa nga prayer kakabsat gagayem ken kakabsat dagiti kayat na iti maadaan iti dagitoy nga baro nga panagbiag. So suruten daklang kadeto nga prayer ilid kayo ket ubraen nyo as your personal prayer para ken ni God. So let's pray nga rod gagayem ken kakabsat. Amami nga nailangitan aminek nga syakket managbasol nang nangruna iti madi a panagpanpanunot puso ken panagbiag. Mamatiak nga inted mo ni Hesukristo nga bugbugtong nga anak mo tapno matay para kadagiti basol ko ket tapno mabalbaliwan dagitoy. Ita nga oras agdesisyonak ket awatek ni Hesukristo akas Dios ken mangisalakan iti biag ko. Agyamanak iti pannakapawan dagiti basol ko kadetoy baro a regalo ken kadetoy regalo nga naawat ko tapnon maaddaan iti baro a biag. Daytoy iti dawat ko itinagan ni Apo Jesus. Amen.
Thank you sa Sis Janela. Shane, iti panipalagip mo na Ebanghelyo iti Diyos. So kakabsat, welcome again. Kita announcement tayo. Every Wednesday, dati lifeline tayo niya, 6 to 7. Iti every Wednesday. So iba itong kwan natin, iba itong lifeline topic review natin. So after yung every Monday to Sunday, actually yan, every may changes, no? Every Monday except Wednesday, sipot at start tayo ti kwa. So mag-start DJ topic tayo ti Wednesday, then i-topic review natin Thursday to Tuesday. Okay? And then meron tayong DIP, day in prayer and fasting every first Saturday of the month. So katatapos lang di Kalman kakabsat. At pwede kayong maki-join tapno ma-experience yo iti naununig pay nga prayer habit natin, no, and meditation. And then Freedom in Christ, ito yung FIC or Encounter God Retreat. Magaganap ito sa April 30, Sabado yan, kakabsat. So i-prepare tayo, digiti bagbagi tayo, digiti hanpay nga naka-join, ano? This is once in a lifetime Encounter God Retreat, Freedom in Christ. And then Sunday worship service, meron tayong 8:30 in the morning, aging gana iti 10. Iti bigat, no? Face to face and live via Facebook page and YouTube. Everybody are invited. So wala tayong excuse mga kapatid when it comes to our in worshiping God. So available lahat tayo, no, ng pagkakataon at saka yung mga YouTube, FB, at mas maganda kung meron kayong chance makadalo face to face. So meron din tayong PEPSOL or PSOL class every Sunday 1:30 to 2:30. And then meron tayong magaganap na Covenant Family Conference CFC 2022 para iti families, ano, and it takes up April 13 hanggang 30 through ano rin ito Facebook, no, or by FB page. So maki-coordinate kayo kadigitay kwanton leaders tayo kakabsat. So yun mga kapatid, ang ating talakayan ngayon sa gabing ito, at sa susunod mga kapatid, bukas kita-kita tayo uli para sa ating bukas uli ay bagong bagong topic tayo bukas. Ito yung last topic katong discussion natin, pero bukas mag-start tayo ng panibagong topic. Tama ba yun? Parang continuous pa lang yata ito, no? Mag-end yata sa ano? Mag-end pala dun sa Webes. Okay. Pachill-chill lang ako kasi meron pa naman tayong 5 minutes mga kapatid, ano? So, welcome again mga kapatid, and thank you sa mga panelists po natin, ano? Okay, ulitin ko. Si Alice Lorenzo, grade 12, iti INS. And then ni Duchess, no, first time niya sa panelist na ito. Pero parang nasanay na umupo sa kongreso, no? Walang hindi kabado. Si Duchess ay first year architecture Northwestern University, and Janela Shane is grade 12 INS, no, student. So makita yung mga batang ito, no, mga estudyante pa lang.
halos mga kon pa lang ito, mga bata pa lang ito, pero nabago na ang kanilang buhay, mga kapatid, no? Praise the Lord. And then si Ma'am Menchi, elementary teacher, iti Balatong Elementary School. Sigurado na yon, Balatong. Okay? Sige, paalam na mga kapatid, at sa lahat, no, na nasa kanilang mga bahay. Kita-kita tayo uli bukas. God bless. Bye-bye. Bye everyone. Bye. Bye, everyone. Bye, everyone. God bless. Bye. God bless. Okay, God bless everyone.